No voy a repetir, creo que ya quedó claro. Donde se paró la sesión es en la votación y precisamente en una consejera que no tuvo un claro proceso de auscultación. Es en ese momento donde se rompe la sesión y es importante porque de lograr una reanudación es ahí donde empezaríamos de nuevo. Podemos llevar una demanda, podemos solicitar que se restituya la auscultación, se puede hacer, pero hay que tener claridad de que si queremos continuar este proceso donde ya pasó la consulta, teníamos 10, se bajaron primero algunos y después quedaron 7 y después se quedaron 3, para mantener este proceso y que salgamos rápido de este impasse, y creo que a toda la comunidad universitaria le importa que salgamos rápido, debemos tener claridad de que debemos regresar a ese punto. Debemos forzar a nuestros consejeros, a corregir el camino, aquí se dijo, y se puede. Y no solo eso, alguien decía que solo teníamos la legitimidad, pero no la